jugar o qué? Perro triple hijueputa, malparido enfermo, 70 hijueputa. ¡A la verga! Espera, ¿qué mierda? ¡Chinga hasta tu madre, cabrón! Por favor, no me violes. Por favor, no me violes. Baba Bowie. ¡Cierra el orto! ¡Culo bota caca! ¿Pasa, Nachito? No en mi guardia, hijo de puta. ¡Al fin te atrapé, esponja! ¿Qué mierda? ¿Qué rayos es eso? Hola, buenos días. Video más, mi gente, me encanta esta vaina. ¡Hijo de puta! ¡Te iba a matar! O sea que tú eres pendejo. What the fuck? ¡Fue punto party! Ya valiste verga. ¡Esquivo! Espera, ¿qué mierda? ¡Mi huevo! ¡Ay, qué toma! ¡Ay, ¡Mi huevo! ¡Fue punto party! Esto se va a poner feo. No, chorrito, no me metas. Espera, ¿qué mierda? ¿Mierda? Te voy a matar. Entonces, ahora, compadre, saque la pistola. Aquí, compadre, ahorita. Pero hace frío. ¿Eh? ¿Por qué no mejor nos vamos a chupar, compadre? ¿Cómo? A chupar, compadre, usted bien que sabe, así, despacito, rico.